الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, бусалба стагехь хила дезаш хила долуш долу гӀиллакхаш дара вай дуьйцуш. ДӀадахана хила долуш долу шина хутбангахь вай дийцира, бусалба стага ша лелош хила долуш долу Ӏибадатангахь а, массо а белхашкахь а дог цӀена хила веза аьлла. АллахӀ Делаца а долуш долу юкъаметтиг а цӀена АллахӀ Дела резавархьама, иштта ша адамашца юкъа лелош хила йолуш йолу меттиг цӀена Делан дуьхьа, хӀетте а, тӀаккха нийят цӀена долуш хила веза аьлла, и дийцира вай. Массо а Ӏамал-Ӏибадатан бух бу элира вай, ахьа мел доккха Ӏибадат дичи а, ахьа мел дукха Ӏибадат дичи а, хьан нийят цӀена дацахь, АллахӀ Дала жимма а хьуна ял лур йоцуш, иштта чӀогӀа тӀаккха а бох хилар и нийят. И цӀена хила долуш долу нийят. ЦӀена хила долуш долу ниятах хӀоьттина, цуьнан ваша ву аьлла, ала мегар долуш, цуьнан царний даимана хила дезаш бусалба стагехь кхин цхьа гӀиллакх ду-кх. И хӀун ду те аьлчи, шен къамелехь бакълуьйш хилар. Шен къамелехь бакълуьйш хилар, даимана бакълуьйш хила болуш болчаьрга агӀонгахь хилар, харц луьйш хила болуш болчарах Ӏалаш валар, харц лерах, АллахӀ Дала Къуръан чохь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь ца магийтина хила долуш долу, ца магийна хила долуш долу хӀума шен маттаца дуьйцуш ца хилар, иза шолгӀа гӀиллакх ду-кх. Цхьа а шеко йоцуш, бусалба стаг хир ву-кх шен къамелехь даимана бакълуьйш, нийсаниг олуш, даимана бакълуьйчаьргахьа хир ву-кх бусалба стаг. Бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхерийла-кх вай. Кхера ма-деззара. АллахӀ Делах кхерийла вайна хаийла, бусалба вежарий, АллахӀ Дела даиманна а, массо а хьолехь а, вай мел деш хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат, вай аьлларг, вай йина хила йолуш йолу ойла-бист кхаччалца, ша дерриге дӀаязъеш хилар, АллахӀ Дала вайна тӀехӀиттийна малайкаш а хилла, цаьрга омра а дина, дика, вон ша дерг дӀаяздеш ду и вайна хаийла-кх. Бусалба вежарий, аса АллахӀ Дала шайга доссина хила долуш долу, аса хаза хила долуш долу динах тасадолашний, иштта дина ду шуна хӀара, шел хьалха дӀадахана хила долуш долу динаш, шен чохь а массо а хаза хила долуш долу хӀума шена чугулдина. Аса хьалха дӀадахана хила долуш долу динехь долуш долу массо а хала хӀума дӀадаьккхина аьттина хила долуш долу дин ду шуна хӀара. Делан динах тасаваларехь ду шуна сийлалла а, дозалла а, аса Делан динах тасаваларехь ду шуна эхартахь хила йолуш йолу халонех хьалхавалар а. Ай, бусалба вежарий, Ӏалаш лолашний АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу белхашха, АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу массо а хӀуманна Ӏад дуьттийлаш, бакъдолуш АллахӀ Дела реза воцу хила долуш долу хӀума, и ша ерриге сийсазалла ю шуна, ткъа сийсазалла и жоьжахатин чохь ю шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ХӀай ийман диллина нах, боху, ийман дина хила болчу, аса АллахӀ Дала шен лайшка, вайга боху, сийлахь волчу АллахӀ Дела кхойкхуш ву вайга, шех муьтӀахь хилалашний шех, шена муьтӀахь хилалашний, шена Ӏеса ма хилалашний, шех кхоьруш хилалашний, ша тоьхна хила долуш долу дозанаш ларделашний. Кхера ма-деззара кхералашний шех, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шайн валар ма даийталашний, шаьш бусалба долуш бен, шаьш баккъала бусалба долуш бен, шаьш кхалха ма хилалашний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, шолгӀа хила долуш долу гӀиллакх, иза ду-кх бакълуьйш хилар. И бакълер хӀун ду те аьлчи, به تميز أهل النفاق من أهل الإيمان. И бакълерца ийман дина хила болуш болу нах а, мунепикъ нах дӀасакъаьстина хьуна. ХӀунда аьлча, бакълуьйш хила болуш болу нах, уьш бусалба болу дела, харц дерг дуьйцуш, питанаш буьтуш хила болуш болу нах а, уьш мунепикъ нах болу дела. ХӀай бусалба ваша, нагахь санна хьо бакъдерг дуьйцуш валахь а, Дела реза воцу хила болуш болу нахе хьакъаьстина ву хьуна хьо. وأهل الجنة من أهل النار. Иштта бакълер хӀун ду те аьлча, жоьжахатин ахӀло а, ялсаманин ахӀло а дӀасакъаьстина, иштта боху бу шуна иза. الصدق هو الباب الذي دخل منه الواصلون إلى الله عز وجل. И бакълер хӀун ду те аьлча, иза неӀ ю-кх, эцу АллахӀ Делан гергара хуьлуш хила йолуш йолу неӀ ю иза, эцу чухула дехьаваьллача бен, АллахӀ Делан гергара стаг хьо хир воцуш, АллахӀ Дела шена реза хилчара хьо хир воцуш. Эцу АллахӀ Делан Далла тӀебоьжуш хила болуш болу некъ а, эцу бакълерхула чекхболуш бу хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман дина хила болуш болчу нахе омра до-кх: أن يكونوا مع الصادقين, шу хилалашний бакълуьйш хила болуш болчаьрца, шу хилалашний бакълуьйш бохуш, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь омра до вайга: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين, ийман диллина нах. ХӀай ийман диллина нах, кхералашний АллахӀ Делах. Шех кхералашний боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шу хилалашний бакълуьйш хила болуш болчаьрца цхьаьна. Ибн Касира цуьнан маьӀнангахь боху: «اصدقوا والزموا الصدق», бакъ луьйш хилалашний шайн маттехь, бакъдерг бен ма алалашний, даиманна эцу гӀиллакхехь хилалашний, «تكونوا من أهله», тӀаккха шу хир ду шуна бакъ луьйчарах, «وتنجوا من المهالك», и нагахь санна, эттехьа шу нислахьа, хӀаллаквеш, стаг шен динах вогӀуш хила долуш долу фитнашех хьалхавер ву-кх иза. «ويجعل لكم فرجا ومخرجا في أموركم». Шу бакъ луьйш хилахь, АллахӀ Дала мел яккхий гаттонаш, сингаттамаш шу тӀенисдаларх, АллахӀ Дала кӀелхьарвала некъ бийр бу шуна, эцу халонашех хьалха догӀур ду шу. «حق من فهم عن الله وعقل عنه». ТӀедоьжна ду-кх ийман дина хила волуш волу стаг, хӀокху аятех кхета а кхетта, эцу АллахӀ Дала бохуш хила долуш долчунна кхетта хила волуш волчунна, «أن يلازم الصدق في الأقوال». Даиманна ша маттехула олуш хила долуш долчуьнгахь бакъ луьйш хилар. «والإخلاص في العمل», ша еш хила йолуш йолу Ӏамал, Ӏибадат а цӀенна АллахӀ Делан дуьхьа хилийтар хьакъ хилла тӀедоьжна-кх цунна. Цуьнан совнаха, бусалба вежарий, бакъ луьйш хила болуш болу нах, дуьнен чохь шайн маттаца бакъдерг бен ца олуш хила болуш болу нах, харцдерг ца дуьйцуш хила болуш болу нах, уьш хьаьнца хир бу хаьий вайна? Уьш хир бу кхана догӀучу къематдийнахь пайхамаршца. Пайхамаршца, элчанашца хир бу уьш. АллахӀ Дала шайна лакхара даржанаш делла айбина хила болуш болу, АллахӀ Делан гергарчу нахаца хир бу уьш. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «أعوذ بالله، ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم». АллахӀ Далла муьтӀахь хилларг мила велахь а, боху сийлахьчу АллахӀ Дала, шена муьтӀахь хилла, ша ваийтина хила волуш волу элчанна муьтӀахь хилларг мила велахь, уьш хир бу кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дала шаьш декъалбина хила болуш болчу нахаца хир бу-кх уьш. Юха АллахӀ Дала багар бу-кх уьш, муьлш бу те аьлча: «من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين». Пайхамаршца, элчанашца, ша шайн къамелехь бакъ луьйш хила болуш болу, баккъала АллахӀ Дела резавина хила болуш болу, эцу цӀена хила болуш болу лайшца, гӀазоташца, Делан гергарчу нахаца хир бу уьш, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа боху АллахӀ Дала: «وحسن أولئك رفيقا». Ма дика доттагӀой бу уьш. Сийлахьчу АллахӀ Дала цаьрца дӀагулдойла вай, бусалба вежарий. Иза сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «أن الصدق كله خير», хьо бакъ луьйш хилар, и ша ерриге а хӀонс хилар, ша дерриге а беркат, хьо бакъдерг дуьйцуш хилар, цуьнгахь хилар гойтуш. «فقال تعالى», сийлахьчу АллахӀ Дала боху: «فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم». Уьш бакъ лийнехьара, и царна гӀолехь хир ма дара, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Цундела, ай бусалба вежарий, бакъ луьйш хила дезаш ду-кх вай. Даиманна нийсаниг олуш хила дезаш ду-кх вайна. Хьайн дуьнен чохь мел доккха зе хир долуш делахь а, хӀетте а АллахӀ Дела хьайна тӀехьоьжуш хилар, эцу АллахӀ Дала хьайга жоп доьхур хилар, эцу АллахӀ Дала хьайн хьесап дийриг хилар, хьайн матто дӀа мел аьлла хила долуш долу хӀума, хьо меттехь дӀаяздеш шиъ малик хилар, и тептар кхана Ӏуьйранна хьалха дӀакховдорг хилар, эцун тӀехь хьоьга дӀадеша эрг хилар, ша дерриге хаа хиъ шен дегӀан хьесап деш, шен маттан хьесап деш, шен бӀаьрган хьесап деш хила везаш ву-кх бусалба стаг. АллахӀ Дала Къуръан чохь дуй биъна-кх, АллахӀ Дала бекъна-кх, адамаш декъна-кх Цо шина декъе, кхоалгӀа дакъа да доцу шина декъе бекъна-кх Цо адамаш. Хьалхарнаш муьлш бу те? «إما صادق», я хьалхарниг иза ву хьуна, бакъ луьйш верг ву хьуна иза. Бакъ луьйш верг ву хьуна, шен къамелехь харцдерг ца дуьйцург ву хьуна иза. «وإما منافق», я мунафикъ стаг ву хьуна иза, харц луьйш верг ву хьуна иза. Сийлахьчу АллахӀ Дала дуьххьарлечу декъах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала ялсаманенца кхаъ баьккхина хила волуш волу Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀай Ӏумар, хьо ялсамане чу гӀур ву хьуна аьлла хила волуш волу Ӏумар, кхерарх терра, эцунах кхерар лойла вайна, эцу мунафикъаллех Ӏумар даимана кхоьруш, велхуш хилла-кх, я АллахӀ Дела, мунафикъаллех цӀанвахьарахь ша, мунафикъаллех Ӏалашвахьарахь ша бохуш вай даимана дуьйцуш ду-кх иза. Цундела Ӏумар кхера хила долуш долчу хӀуманах вай муххале кхера дезаш ду-кх, бусалба вежарий. «والصدق عباد الله جسر إلى الجنة». Хьо бакъ луьйш хилар, харцонах хьо гена хилар, хьайн къамелехь нийсонна тӀехь хьо хилар, иза хӀун ду те аьлча, иза ялсамане чу доьдуш хила долуш долу тӀай ду-кх. И ялсамане чу доьдуш хила долуш долу тӀай ду-кх, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن الصدق يهدي إلى البر». Хьо бакъ луьйш хилар, хьо бакъ луьйш хилар, цо дикачу Ӏамалшка нисво хьуна хьо. Эцу бакълера бахьана долуш цуьнан беркат ву, дика Ӏамалш хьайоьллу хьуна. Дика Ӏамалш АллахӀ Дала тавфикъ ло хьуна. Цул тӀаьхьа Ӏамал-Ӏибадат хаза йо ахь, сов волу хьо. «وإن البر يهدي إلى الجنة», ткъа эцу дика белхаша хьо озаво хьуна ялсамане чу. Иштта, ай бусалба вежарий, كما أن الكذب جسر إلى النار, и ялсаманен чу безаш хила долуш долу тӀай и бакълера хиларх терра, харц луьйш хилар, шен мата йолу шен луъ-луъург дуьйцуш хилар, иза ду хьуна жоьжахатин чу доьшуш хила долуш долу тӀай. Дона, бусалба стаг, бусалба ваша, бусалба йиша, хьо муьлхачу тӀай тӀехь ву хьажийла хьо. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وإن الكذب يهدي إلى الفجور». Ахь харц дерг аларо, цуьнан гӀо тӀаьхье хӀун ю те аьлча, Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо вочу Ӏамалшка озо цо, хьоьга вон Ӏамалш йойта цо, хӀунда аьлча ахь дина хила долуш долу къан бекхам хӀун бу те аьлча, кхийца хьакха хьоьгара далар ду-кх. Ахь къамел до, АллахӀ Дала бекхам бийр бу хьо, кхин а къинош дойту хьоьга. Цундела ахь харц ле тӀаьхье, гӀо тӀаьхье хӀун ю аьлча, вон Ӏамалш хьуна хьаеллалар ду хьуна, вон Ӏамалш хьуна хазъялар ду хьуна, цул тӀаьхьа: «وإن الفجور يهدي إلى النار», ткъа вон Ӏамалш хьо озор ву хьуна жоьжахатин чу. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай жоьжахатинах. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «اضمنوا لي ستا أضمن لكم الجنة». Цхьа ялх хӀума тӀелацайша шена, боху цо. Бусалба вежарий, вайга, къематде кхаччалц хила болуш ма массо а бусалба вежаршка, йижаршка боху: ялх хӀума тӀелацайша шена, ялх хӀума тӀелацайша шена, ша ялсамане тӀе лоцуш боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «اصدقوا إذا حدثتم». Шаьш къамел дечу хенахь бакъ луьйш хилалаш. Шаьш къамел дечу хенахь бакъ луьйш хилалаш. «وأدوا إذا اؤتمنتم». Шайга белла хила болуш болу тешам кхочушбелаш. Шайга белла хила болуш болу тешам кхочушбелаш. «وأوفوا إذا عاهدتم». Шаьш дийр ду аьлла тӀелаьцна хила долуш долу хӀума, и кхочушделаш. «واحفظوا فروجكم». Шайн бехке меттигаш АллахӀ Дела реза воцчух Ӏалашъелаш. «وغضوا أبصاركم», шега хьажа хьарам долчух шен бӀаьрса Ӏалашделаш. «وكفوا أيديكم», АллахӀ Дала кховдо хьарам дина хила долуш долчуха, иштта бусалба нахана зе дарха а шайн куьйгаш Ӏалашделаш, боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ялх хӀума шена тӀелаьцна хила волуш волу стаг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша а ялсамане тӀелаьцна боху цунна. Бакълер хӀун ду те аьлча, бакъ луьйш хилар хӀун ду те, цуьнан чулацам хӀун бу те аьлча, имам Джунайдис дуьйцу: иза ду хьуна: «أن تصدق في موطن لا ينجيك منه إلا الكذب». Иштта меттиге хьо нисвелла, ахь питанаш ца беттича, хьо кӀелхьарвер воцуш хила йолуш йолу меттигехь бакъ луьйш хилар, иза ду хьуна бакъ луьйш хилар аьлла. Цундела муьлххачу хьоле нисвеллехь а, бусалба стаг муха хила веза аьлча а, бакъонна тӀехь хила веза иза, бакъдерг олуш хила веза иза, бакъдерг олуш болчаьргахьа хила веза иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стагера цхьацца ледарлонаш яла тар ялар билгалдаьккхина, цуьнга хаьттина Делан Элча, бусалба стагера иштта цхьа къа дала тарлой аьлла. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа бусалба стаг гӀопал хуьлий, ийман гӀеллой де, иштта тайпа къа дала тар ма ло бусалба стагера. Юха а хаьттира цуьнга, иштта къа дала тарлой цуьнга аьлча, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта бусалба стаг цкъа гӀопал хилар бахьана долуш, и тайпа къа дала тар ма ло цунна аьлча. Иштта масийттаза хаттар динчу хенахь, тӀаьххьара хаьттира хоьттуш хила волуш волчу вайн Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стаг пича буттур буй аьлла. Хьовсалаш, бусалба стаг пича буттур буй, бусалба стаг харцдерг эр дуй аьлча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀан-хӀа, бусалба стаг цкъа а харцдерг дуьйцур дац. Цундела бусалба стаг бусалба воцчух хьакъасталуш дерг хӀун ду те аьлча, уггар хьалха и бакъ луьйш хилар, бакъонна тӀехь и хилар. Бусалба стагех вуьйш дӀакъасталуш дерг хӀун ду те аьлча, харцонна тӀехь уьш хиларий, харцдерг дуьйцуш хиларий. Веза хила волуш волу АллахӀ Дала бакъонна тӀехь нисдойла вай. Веза хила волуш волу АллахӀ Дала вай мел олуш хила долуш долу АллахӀ Дела реза веш дерг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина хила долуш долу весетах дерг, АллахӀ Дела Далла хьалха хьесталуш дерг, ша дерг диканиг олуьйтойла, меттанаш цӀандойла вай, бусалба вежарий. Дегнаш цӀандойла вай, бусалба вежарий. Баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахьволчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Ай ийман диллина нах, шайна ялсамане езарг, жоьжахатин хьалхавала лаарг, каш Ӏазабах хьалхавала лаарг, ялсаманен чохь цкъа дӀахедан доцуш долу неӀматаш дезарг, ислам дуьззина тӀеэцалахьний боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела вайна дегӀан лаамаш догӀург, ца догӀург Ӏаддуьйцуш, цхьадерг Ӏаддуьйцуш вайна, тӀаккха луъ-луъург лелийча, ай бусалба вежарий, ийман, дуьззина ийман вайгахь хир дац шуна, ялсаман оланхой хир дац шуна. АллахӀ Дала аьлла хила долуш долу хӀума ша дерриге а, цхьа а юкъара-даккхар доцуш тӀеэцар. АллахӀ Дала ца магийтина хила долуш долу хӀума ша дерриге а, мел чӀогӀа хьуна и деза Ӏаддитар. Иштта, эцу АллахӀ Делан халкъах уггар везий хила волуш волу, пайхамарш юкъахь уггар сийлахь хила волуш волу Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо вайна дина хила долуш долу весеташ кхочушдар, цуьнан суннатех тасавалар. Эцуьнгахь сийлалла а ду шуна, цуьнгахь дозалла а ду шуна, веза волуш волу АллахӀ Дала баккъалла хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.